Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Ажәабжьқәа». Уажәы ҳарзааҭгылоит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа аркьаҿны. Иахьа ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит атәыла аполитикатә партиақәеи апалата алахәылацәеи злахәыз аиԥылара. Аҟәатәи амшын баӷәаза ахыбра аиҭашьақәыргылара хацыркхоит, уажәазы аконцепциа азылхра иаҿуп. Ацитрустә шәырқәа рганахьала иҳаҩсыз аарыхратә шықәса цәгьамызт ҳәа рҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ахҳәаа азыҟаиҵеит 1992 шықәса ԥхынҷкәын 14 рзы Тҟәарчалынтә иҵԥрааз авертолиот арратә ҵакы аман ҳәа Ибрагим Иоганов ииҳәаз. Агәы зызҭам аӡә иакәзар, ари аҩыза аҳәара аҽаӡәы изыгәаӷьуамызт, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Лаҭатәи ахлымӡаах Аԥсны жәлар рзы ӷьара зқәым хәроуп. Ибрагим Иоганов акы зхараӡамкәа иҭахаз ахәыҷқәеи аҳәсеи абыргцәеи ргәалашәара аҵәаӷәа хьишьит. Аԥсны атәылауаа зегьы ргәы дасит, абас азгәеиҭеит атәыла ахада. Аԥсны апрокурор хада идҵаҟаҵарала, асоциалтә ҳақәа рҿы Ибрагим Иоганов иҟаиҵаз аҳәамҭазы агәаҭарақәа напдыркуп. Уи алҵшәақәа азгәаҭаны, Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны Ибрагим Иоганов ихәҭоу дақәыршәахоит. Бадра Гәынба дидикылеит Ҭырқәтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз ҳџьынџьуаҩ, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рспециалист Аднан Мендерс ихьӡ зху Ҭырқәтәылатәи ауниверситет адоцент Елчин Аӡынԥҳа. Ҳџьынџьуаҩ лхы алалырхәит иеиду амилаҭқәа реиҿкаара форум 12-тәи аизара ду. Уаҟа инарҭбааны дырзааҭгылеит Аԥсны атәылауаа рзинқәа рыхьчара иадҳәалаз азҵаатәқәа. Аҳәынҭқарра Ахада Елчин Аӡынԥҳа лыԥсадгьыл аҟны лбара гәахәала идкыло иазгәеиҭеит ҳаамҭазы жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа анымариам, ҳҳәынҭқарра иақәнаго аҭыԥ ааннакыларц азы, насгьы иҟоу аӡеибафарақәа ирылганы ԥхьаҟагаразы аԥсуаа ҳахьыҟазаалакгьы ҳаидгыланы, ҳамчи ҳалшеи еилаҵаны, ҳажәҩахырқәа еибыҭаны, ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш лаша ҳазхәыцыр шакәу. Абри аус аҟны ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҟны шәара шәықәгыларақәа. Аԥсны аӡбахә ахьышәҳәо, ҳҳәынҭқарра аргылара аус аҟны ҳажәлар рхықәкы, рыгәҭыха ахьаашәырԥшуа. Ҳара уи даара пату ақәаҳҵоит. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иҳәеит ахада. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд ахаҭарнакцәа идикылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аиԥылараҿы иалацәажәеит аԥсуа бызшәа ацифрахь аиагара, аҵарадырратә программақәа реизырҳара, иара убас ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәара. Ахада ипресс-маҵзураҿы излазгәаҭаз ала, аҳәынҭқарра раԥхьаӡа акәны афонд ганрацәала ацхыраара анаҭоит апрограммақәа аус рыдуларазы. Афинанстә цхыраара еиԥш аиҿкааратә усқәа рҿгьы ирхаҵгылалоит. Ахатәы бызшәа аҵаразы афонд еиҿнакааз аметодика гәаҭарак аҳасабала ахәыҷбаҳчақәа хәба рҿы аус ауеит. Уи еиднакылоит еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 152-ҩык ахәыҷқәа. Ишьҭыҵит азҵаара иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьаҭала аколлеџь аԥҵаразы. Уи аҟны иԥсабаратәым аинтеллект ахырхарҭала аспециалистцәа азыҟарҵалоит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин имшира идиныҳәалеит. Аԥсны ауаажәларра ахәшьара ҳарак арҭоит ҳтәылақәа реимадара аҿиара ганрацәала иашәҭо ацхыраара. Ҳаԥхьаҟагьы ҳара ҳазыхиоуп ҳаусеицура ацҵара, аҩганк ирыҵаркуа апарламент бжьаратә еимадарақәа рырӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иахьа ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит атәыла аполитикатә партиақәеи апалата алахәылацәеи злахәыз аиԥылара. Тема хаданы иқәгылан хәажәкыра 12 рзы Аԥсны имҩаԥысран иҟоу аграждантә форум. Иара «Адиалог, аиқәшаҳаҭра, аҿиара» ҳәа хьӡыс иамоуп. Иазгәаҭатәуп афорум амҩаԥгара шеиҿкаахо ауаажәларратә палата аԥшьгарала. Хаҭала ааԥхьара рыман апартиақәа, Жәлар ракзаара афорум, Аруаа, Аԥсны жәлар реиҿкаара. Дара зегьы ауаажәларратә палата аԥшьгамҭа иадгылеит. Ҳара ҳзы иаҟаӡам, ари оппозициоуп, ари ҳәынҭқар даҿуп, ари даҽаџьа иакәуп ҳәа. Ари ҳара ҳзы зегьы рзы еиԥшу аӡҟара акәуп. Уи азы абри аӡҟара ус иахәо зегьы шәаала, ҳаицны иаҳӡбып. Ҳаҳҭнықалақь архитектуратә хаҿра иасимволу Аҟәатәи амшын баӷәаза ахыбра аиҭашьақәыргылара хацыркхоит. Уажәазы аконцепциа азылхра иаҿуп. Анаҩс апроект аус адулахоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳаҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәа уанықәсуа, улаԥш иҵамшәарц залшом аӷба хаҿра змоу зыргылара хыркәшам амшын баӷәаза. Ари аӷбақәа рааҭгыларҭа аҭыԥ аргылара иалагеит 1978 шықәса рзы. Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалагаанӡа амшын баӷәаза хада иаднакылон аидара мҩанызгоз аӷбақәа реиԥш атуристтә лаинерқәагьы. Аха аамҭа наскьацыԥхьаӡа абаӷәаза ҿыц аиҭашьақәыргылара азҵаара цәырҵуа иалагеит. Ажәакала, 48 шықәса зхыҵуа ари ахыбра аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы аекспертиза иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥган. Ахыбра ашьаҭа ӷәӷәоуп ҳәа азгәаҭан. Убас ааигәа ари ахыбра аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа реиҭашьақәыргыларазы аконцепциа аԥҵара иалагеит. Аҟәа ақалақь архитектор хада иажәақәа рыла, уи азы аҭыԥантәи архитекторцәа адыргалеит, уажәы аусурақәагьы ахыркәшарахь инеиуеит. Аԥсны амшын баӷәаза рныҟәара акоммерциатә ус азы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адамыр Габуниа иҳәоит ари азҵаара мышкала ишузымыӡбо, араҟа иазгәаҭоу рацәоуп аӷбақәа зегьы рыдкыларҭа, урҭ ргәаҭаратә ҭыԥқәа. Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, ари даара зымҽхак ҭбаау усуроуп. Насгьы иҟазароуп аилкаара, ари мышкы, ҩымш рыла ус иуҳәаргьы ҟалоит, иаразнакала ишаҳҭахуҵәҟьа аиҭашьақәыргылара даара ицәгьоуп. Иахьазы ҳархитекторцәа ргәыԥ иаҿуп, излаҳдыруала зегьы, аконцепциа аус адулара. Ҳаргьы ари агәыԥ ҳалахәуп. Раԥхьа иргыланы ҳазлацәажәоз иара атехникатә усқәа ҳрылацәажәон, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ааигәа имҩаԥаҳгеит азҵаара иахәҭаз, ари аихагылақәа зегьы еиҭашьақәыргылартә алшара амоуп, ишахәҭоугьы, ауаҩы дацәымшәартә еиԥш, аус адуулар ҟалоит. Уи ашьҭахь раԥхьа иргыланы актәи аихагылаҿы еиуеиԥшым амаҵзурақәа ҷыдақәа, ари ҳара ишаҳдыруа еиԥш, Урыстәылантәи аӷбақәа аауеит, уи азыҳәан ари аҭыԥ аҿы раԥхьа иргыланы иахәҭоуп, иақәнагоуп аҳазалхратә, ашәарҭадаратә маҵура, аҳәаахьчаратә маҵурақәа рус, нас рус ҭыԥқәа, иааиуа апассажирцәа зегьы иманшәаланы иахысуа, дара иахьтәоу, иахьгылоу, ма крыфарҭоума, убарҭ еиуеиԥшым. Насгьы ашәарҭадаратә маҵурақәа, аҩныҵҟатәи аусқәа ртә маҵурақәа рзынгьы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа ԥҵатәуп. Ахыбра аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа рҿы акәзар, архитекторцәа аус адулара иаҿуп. Араҟа иҟалар алшоит еиуеиԥшым ақалақь ауааԥсыра раамҭа ахьырхыргаша акымкәа аҭыԥқәа. Архитекторцәа ргәыԥ ҳанрацәажәоз, еиуеиԥшым аидеиақәа рымоуп. Ари абиблиотека ҟалар ҟалоит, амузеины, иаҳҳәап, амшын иадҳәалоу амузеигьы ҟалар ҟалоит. Еиуеиԥшым егьырҭ аҭыԥқәа, ахәыҷқәа рзыҳәан ҭыԥк ҟалар ҟалоит, иахьнеиуа даргьы иргәаԥхо, ргәы иаахәо, ауаажәлар зегьы рзыҳәан иаҳа абри аҭыԥ аҿы ианаалоит ҳәа ргәы иаанаго, убри зегьы излауала аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи иаҿуп, убри аус ианалгалак ашьҭахь зегьы, ну, ауаажәларгьы идырбахозар ҟалап, ҳалацәажәап, иҟалап акы ҳгәамԥхаргьы, иҟалап акы ацаҳҵаргьы, акы агҳаргьы, аха уи аусура мҩаԥысуеит. Адәахьтәи ахаҿра акәзар, ишыҟоу иаанхоит, иҳәоит Аҟәа ақалақь архитектор хада Беслан Багаҭелиа. Иара иазгәеиҭеит аҭыԥантәи архитекторцәеи дареи аус шеицыруа, аконцепциа ахыркәшарахь инеиуеит. Уи аамышьҭахь апроект аус адулара иалагоит. Ҳара ҳхықәкы ари ахыбраҿы аус зуло аҭыԥқәа ралкаара, алзыршо аконцепциа аҟаҵара ауп, анаҩс атәыла ахадеи ауаажәлари уи ахәаԥшразы ирыдгалахоит ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь архитектор хада. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аманда Пакелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацитрустә шәырқәа рганахьала иҳаҩсыз аарыхратә шықәса цәгьамызт ҳәа рҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Иазгәарҭоит аарыхра аиҳарак ахаҭабзиара шыҳаракыз. Аарыхыҩцәа рааԥсара ахәԥсеи аалыҵ аҳәаа ахыгаразы иаԥҵаз аҭагылазаашьеи ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ацитрус шәырқәа реингалара хыркәшоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аҽаҩра заҟа еингалоу, аҭиразы аҭагылазаашьа зеиԥшраз, иааидкылан ашықәс азы Аԥсны заҟа тонна еизгаз атәы дазааҭгылеит ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Иааскьаҿны уҳәозар, сынтәатәи ашықәс асезон азыҳәан ацитрустә аалых аарыхра цәгьаӡамызт. Ҵыԥх аасҭа еиҵан, уажә иахьатәи амш азыҳәан 32 470 тонна аҳәаа иахыргахьеит, ҵыԥх уажәааны иҟан 27 тонна, 27 600 инацны тонна. Уи, нас, иаанаго иоуп, хаҭабзиарала иаҳа еиӷьын ҵыԥх аасҭа, аха сынтәа иаҳа имаҷын, нас, иара иҟаз ахыԥхьаӡара. Анхацәа иаадрыхыз ацитрустә шәырқәа ртәы ҳҳәозар, алыҵшәа бжьаратәуп ҳәа уԥхьаӡар алшоит. Амандарина 50 мааҭ инаркны зхаҭабзиара ҳараку 100 мааҭк рҟынӡа ахәԥса наӡон. Ацитрус сезон иалагаанӡа Аԥсны Ахада анапынҵа ҳадиҵеит, иҳаиҭеит, абри ахыгара азыҳәан, нас ауаа ихызго дара ихыргома, анаплакқәа ихыргома, ишыҟазаалакгьы 11 мааҭ еиҳамкәа, нас ирзымтәо. Уи, нас, ашьақәыргылара зыхҟьоз, уи иаанаго, нас, иара аҳәаа аниамоу, иара, нас, маҵмубарақәа иара иалахәу, напынлакы иаҿу, ихызго, убырҭ ирыхҟьаны имҩаԥысуаз аиԥыларақәа ирыбзоураны иаанкыланы иҟан, нас, иахәҭамыз аусқәа мҩаԥысӡомызт. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит, егьырҭ ашықәсқәа рзы аҳәаа ахыгараҟны иҟаз агәаранқәа ауааԥсыра ирызцәырҵуаз агәынамӡарақәа ари ашықәсаз ишыҟамыз. Иҟаз аҽаҩра ибзиаз хаҭабзиарала зегьы-зегьы ажәакала ихган. Агьырахь ара, нас, уи адагьы ара ҳара апрогнозқәа злаҟаҳҵоз ала, 25 000 рҟынӡа ҳәа иаҟаз, иазааигәоуп иара, аха зегь дароуп, нас, иуҳәар уҭахуп, абра анаплакқәа, иара ахыгара, аҭира ззыманшәалам, зхаҭабзиара уиаҟара ибзиам, аус адулара азыҳәан анаплакы макьана аусура иаламгац. Ҳақәгәыӷуеит сынтәа, нас, асезон, ашықәс анҵәамҭа азыҳәан, ацитрус сезон азыҳәан иахьӡоит ҳәа. Избанзар, Гәылрыԥшь игылоу анаплакы амаругақәа ааргахьеит, ақәыргылара иаҿуп, иҟарҵоит, ажәакала, ирыдкылан ахыгарадагьы, зхаҭабзиара бзиам иаҳа илаҟәу аалыҵ, аус адырулартә еиԥш, ажәакала, анхацәа иаардрыхуаз зегьы-зегь рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаларц азыҳәан. Иаҳхысыз ашықәс азы Аԥсны араионқәа зегьы ирызшан 25 000 литра ахәшәтәыга, ҳәарада, уи аалыҵ ахаҭабзиара ианыԥшит. Сынтәа ҳара ус иақәкны иҳамоуп, ақыҭанхамҩа аминистрра, абри ахәшәқәа дара изхо, Аԥсны иазхо ахәшәқәа еснагь есышықәса иҳамоуп, иааҳхәоит, Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистррагь ҳацхраауеит ианаҳзымхо, аха еиҳараӡак абиуџьет аҟынтәи иадаҳгалоит иаҭаху ахәшәқәа. Абри ақыҭа аинерциа азыҳәан, нас, араионқәа урҭ сара гәыбӷан рысҭаӡом, араионқәа инарго иҟалап, араион аҟынтә, ақыҭа аҟынтәи ауаа еизаны араион аҟынтә изымнеиуа, ахәшә рызнамго, дара ақыҭақәа реиҳабацәа рыла ирыҳшарц ҳгәы иҭоуп, ақыҭақәа ааинаҳгарц, иаҳа ирзымариахоит, нас, ауаҩы анхаҩы иқыҭа, нас, инаргар уантәи агара. Ҳтәылаҟны рацәак амҽхак думзаргьы иаадрыхуеит алимон, ари акультура хкы адкыларазгьы аҭагылазаашьа аԥҵан. Алимон ауаа иаҟәыҵхьан аарыхра, избанзар алимон ирзыҭиӡомызт, аӡәгьы иргомызт, анаплакқәа, амандаринада уаҳа акгьы иацклаԥшӡомызт, афеихуеи. Аха сынтәа иҟан алимон ахьрыдыркылоз аҭыԥқәа, Гәылрыԥшь араион, абри аҵәахырҭа аскладқәа ахьгылоу, абри ахьшәашәа ахьгылоу, убраҵәҟьа ирыдыркылон алимонгьы, афеихуагьы, зегь раԥхьа убарҭ роуп хкқәа ирыдыркыло. Убри аҟынтәи алимонгьы ҳаинтерес аиоуеит. Аха амандарина анаҩсан ицо афеихоуп еиҳараӡак, нас, измоу адгылара еиҳараӡак азыҭара мариоу. Убри аҟынтәи апельсин, нас егьырҭ асортқәа урҭ иаҳа иԥсышоуп, имаҷны ихыргоит, имаҷынгьы иаадрыхуеит. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ала хаҳара злоу апроектқәа аззырхиаз аӡәырҩы амандарина аарыхразы иахәҭоу зегьы рыҭоуп. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Алхас Ԥсардиа, Алик Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажурналист Адгәыр Гәынба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп. Абри азы адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит аԥыза-министр Владимир Делба. Иахьа Аҟәа Лакобеи Дбари рымҩақәа реихысырҭаҿы иҵоу аӡымҩангага ахьыԥжәаз азы ақалақь ахәҭак ӡыда иаанхеит. Ари аҭыԥ аҿы изныкымкәа аусурақәа мҩаԥыргахьеит, аха аӡымҩангага акрахьахыҵуа иахҟьаны лассы-лассы аӡы цәцоит. Уажәы лымкаала арҽеиратә усурақәа ахьымҩаԥырго аҵеџьи аӡынкылагьы иамоуп, аха иԥхасҭахахьеит. Аҟәа ақалақь аӡыршьҭра анџьныр хада Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, аӡы ҭарбаны аҿыц ақәыргылатәуп. Абарҭқәа рышьҭахь ақалақьуаа аӡы рыҭахоит. Ара ҩынтә-хынтә иҟаҳҵахьеит. Абра ҽыҭ хәыҷыкгьы хҵәаны еиԥаҳҽхьеит, аха иазымхаӡеит, иааннамкылаӡеит. Ара зегь реиҳа ихиҵәу аҭыԥоуп, аӡы зегь ара еизккоит, аӡы рацәоуп, нас, аӡы шаҟоу аҟаҵара цәгьоуп, анапор зыҟоу. Аӡы амни аздание аҟноуп иахьыҟамло. Аха ари аздание даҽакы амоуп, даҽаџьара атруба неиуан. Даҽаџьара. Уи игәаҳҭоит, ари ҟаҳҵоу, мамзар аподвал аҟны уа еиԥаҳшьуа. Нас ҳхәыҵаланы игәаҳҭоит. Уа аҩнуҵҟа аподвал аҟны еиԥаҳшьуеит акы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, жәабран 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ҽынла 7-12, уахынла 5 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.